Sele isisithuba senyanga ezintathu ngoku sukela lo mlilo wanyanzelisa ukuvalwa kwesibhedlele iCharlotte Maxeke, nto leyo ebenechaphaza elibi kwidabi leliphondo lokulwa nentsholongwane icorona. Kodwa iindaba ezimnandi zezokuba inxalenye yesisibhedlele iza kuvulwa kungekudala. We came to the conclusion that it is better to take a decision on the side of opening parts of the hospitals that are structurally sound. Oku kuzana njengoko eliphondo liswantsulisana nomsinga wesithathu wolosuleleko nofake uxinzelelo kwizibhedlele zeliphondo. As of yesterday, we have a significant jump that now is taking those numbers to be significantly above the worst case scenario. All the sub-districts are now in high risk. This has been a tough week for Gauteng. We've seen the highest cases recorded since the pandemic started. We've seen the highest percentage test positivity since the pandemic started. Iphondo laseGauteng lithi ukubuyela kwisigaba sesihlanu se-lockdown akukho kwizicwangciso zalo. Our economy is only slowly recovering. We can't afford to stop the recovery. Iphondo laseGauteng lithi liza kuqinisa imithetho yokuthotyelwa kwemigqaliselo ye-COVID-19.